سلام، عطیه میرخانی هستم، مؤسسه آموزشگاه زبان انگلیسی اویدنرز در مونتریال. در ادامه خوانش کتاب دیسکاور کانادا به بخش مادرن کانادا رسیدیم. الان بخش دوم مادرن کانادا هستیم. در این ویدیو قصد داریم که فصل مادرن کانادا رو به اتمام برسونیم و در نهایت تست های این قسمت رو با هم بزنیم. تا آخر ویدیو با من همراه باشین تا با هم تست ها رو هم بزنیم. لطفاً با لایک و سابسکرایب کردن در چنل ما هم از ما حمایت کنید، هم ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید. لطفاً کانال ما رو به دوستانتون که در حال آمادگی برای آزمون شهروندی هستن معرفی کنید تا اونها هم مثل شما موفق باشن. با من همراه باشید. بریم که کتابو بخونیم. در ادامه خوانش کتاب دیسکاور کانادا به بخش دوم مادرن کانادا رسیدیم. همونطور که مطلع هستین محتوای تمامی اسلاید هایی که در این ویدیو آمده از سایت canada.ca برداشته شده بدون هیچ تحریف و تغییری. قبل از اینکه شروع کنیم خوبه که چند تا لغت رو با هم مرور کنیم. Achievement دستاورد، Impact تأثیر، Renown شهرت داشتن به، Diversified متنوع، Rugged Wilderness دنیای وحش خشن، Soapstone سنگ صابون ساخته شده از تالک، Noteworthy قابل توجه. Arts and Culture in Canada هنر و فرهنگ در کانادا. Canadian artists have a long history of achievement in which Canadians take pride. هنرمندان کانادایی سابقه طولانی از دستاوردهایشان دارند که کانادایی‌ها به آن افتخار می‌کنند. Artists from all regions reflect and define our culture and forms of creative expression and have achieved greatness both at home and abroad. هنرمندانی از تمامی نواحی فرهنگ و شکل‌های ابراز خلاقانه را منعکس می‌کنند و تعریف می‌کنند و تونستن دستاوردهای زیادی را هم در داخل کانادا و هم در خارج از کانادا به دست آورند. Canadians have made significant contributions to literature in English and in French. کانادایی‌ها سهم چشمگیری در ادبیات فرانسه و انگلیسی داشتند. Novelists, poets, historians, educators, and musicians have had a significant cultural impact. رمان نویسان، شاعران، تاریخ‌نگاران، فرهیختگان و موسیقیدانان تأثیر فرهنگی چشمگیری داشتند. Men and women of letters included Stefan Leacock, Louis Heman, Sir Charles G.D. Roberts, Pauline Johnson, Emil Nelligan, Robertson Davies, Margaret Lawrence and Modestly Richler. زنان و مردان فرهیخته‌ای چون این اسامی که براتون خوندم از جمله ادبیات نگاران بودن. البته اینجا دوباره فکر میکنم تکرار شده و ما از ادامش میخونیم. Musicians such as Sir Ernest Macmillan and Healy Whelan won renown in Canada and abroad. موسیقیدانانی مثل سر ارنست مکمیلن و هیلی ویلن از شهرت بسیار زیادی در کانادا و خارج از کانادا داشتند. Writers such as Joy Kagwa, Michael Ontadje فکر میکنم امیدوارم درست تلفظ کرده باشم and Rohinton Mystery have diversified Canadian literary experience. نویسندگانی چون جوی کاگوا، میکل اونداجی و راهینتون میستری تجربه خلاقانه و متفاوتی از ادبیات کانادا را در اختیار ما میگذارند. In the visual arts, Canada is historically perhaps best known for the group of 7 founded in 1920 who developed a style of painting to capture the rugged wilderness landscapes. در هنرهای تجسمی کانادا را در تاریخ به خاطر گروه 7 که در سال 1920 پایه‌گذاری شد مشهور می‌شناسند. این گروه سبک جدیدی در نقاشی مناظر طبیعی وحشی به تصویر کشیدن و معروف هستند. Emily Carr painted the forests and aboriginal artifacts of the western coast. امیلی کار جنگل‌ها و صنایع دستی بومیان ساحل غربی را به تصویر کشید. Les automatistes of Quebec were pioneers of modern abstract art in the 1950s, most notably Jean-Paul Riopel. گروه لزوتوماتیست پیشگامان هنر ابستره مدرن بودند که از معروفترین آنها ژان پل ریوپل است.
Quebec's Louis-Philippe Hebert was a celebrated sculptor of historical figures. لویی-فیلیپ هربرت کبکی مجسمه ساز معروف مجسمه‌های تاریخی بود. Kenujawak Ashwek pioneered modern Inuit art with etchings, prints and soapstone sculptures. کینوید آشوک پیشگام هنر اینویت مدرن بود، مجسمه‌های از حکاکی، چاپ و سنگ صابون درست می‌کرد. Canada has a long and respected performing arts history with a network of regional theaters and world-renowned performing arts companies. کانادا سابقه طولانی و درخشانی در عرصه هنرهای نمایشی دارد و شبکه‌ای از تئاترهای محلی و شرکت‌های فیلمسازی معروفی در آن فعالیت دارند. The films of Denny Arcand have been popular in Quebec and across the country and have won international awards. فیلم های دنی آرکن در کبک و سراسر کانادا معروف است و جوایز بین‌المللی برده است. سایر فیلمسازان معروف کانادایی که بد نیست نامشان در اینجا بیاوریم. Other noteworthy Canadian filmmakers include Norman Jewison and Atom Eguyan. سایر فیلمسازان کانادایی که خوبه که اسمشون اینجا بیاریم نورمن جویتسن و اتم اگوان هست. Canadian television has had a popular following. تلویزیون کانادا از محبوبیت بسیاری برخوردار هست. همیشه برخوردار بوده است. Sports have flourished as all provinces and territories have produced amateur and professional star athletes and Olympic medal winners. ستاره‌های ورزش نیز شکوفا شده در کانادا و در تمامی استان‌ها و بخش‌ها ستاره‌های ورزش آماتور و حرفه‌ای و مدال‌آوران المپیک پرورش داده شدند. Basketball was invented by Canadian James Naismith in 1891. بسکتبال رو یک کانادایی به نام جیمز نسمیت در سال 1891 اختراع کرد. خب دوباره یک سری کلمه داریم. boast به رخ کشیدن، dominated مسلط شدن، ultimately در نهایت، spinal cord ستون فقرات، entrepreneur کارآفرین، patent حق ثبت اختراع، archaeological باستان شناختی. Many major league sports boast Canadian talent and in the national sport of ice hockey, Canadian teams have dominated the world. در بسیار از لیگ‌های ورزشی کانادایی‌ها استعداد خود را خوب نشان دادند و ورزش‌های ملی هاکی روی یخ در ورزش ملی هاکی روی یخ تیم کانادایی در دنیا بی همتا هستند. In 1996 at the Olympic Summer Games, Donovan Bailey became a world record sprinter and double Olympic gold medalist. دانوان بیلی رکورددار 2 سرعت شد و در المپیک 2 مدال طلا کسب کرد. Chantal Petitclerc became a world champion wheelchair racer and Paralympic gold medalist. شانتل پتیتکلرک امیدوارم اسمشون رو درست گفته باشم قهرمان مسابقات سرعت با ویلچر شد و قهرمان در واقع پارالمپیک شد و مدال طلا کسب کرد. One of the greatest hockey players of all time, Wayne Gretzky, played for the Edmonton Oilers from 1979 to 1988. یکی از بزرگترین هاکی بازان تاریخ وین گرتسکی هست که این ورزش در بین سالهای 1988 تا 1979 تا 1988 در تیم ادمونتون اویلرز بازی میکرد. In 1980, Terry Fox, a British Columbian who lost his right leg to cancer at the age of 18, began a cross-country run, the Marathon of Hope, to raise money for cancer research. در سال 1980 تری فاکس اهل بریتیش کلمبیا در سن 18 سالگی که به علت سرطان پای راست خود را از دست داده بود به منظور جذب سرمایه برای تحقیقات در زمینه سرطان ماراتونی به نام ماراتون امید آغاز کرد. He became a hero to Canadians. او برای کانادایی‌ها تبدیل به قهرمان شد. While he did not finish the run and ultimately lost his battle with cancer, his legacy continues through yearly fundraising events in his name. اگرچه نتونست دو ماراتون خودش رو تموم بکنه و در نهایت تسلیم سرطان شد، اما هر سال به یاد او کمپین خیریه برای جمع‌آوری پول برای بیماران سرطانی برگزار میشه.
In 1985, fellow British Columbian Rick Hansen circled the globe in a wheelchair to raise funds for spinal cord research. در سال 1985 همشهری بریتیش کلمبیایی او با هدف جمع‌آوری پول برای تحقیقات در زمینه ستون فقرات با ویلچر دور دنیا را پیمود. Canadian advances in science and technology are world-renowned and have changed the world. The world communicates and does business. پیشرفت‌های کانادا در عرصه علم و فناوری در دنیا شناخته شده است و روش ارتباط و تجارت را در دنیا متحول کرده است. Marshall McLuhan and Harold Innis were pioneer thinkers. مارشال مکلوهان و هارولد اینیس از متفکران پیشتاز کانادایی بودند. Science and research in Canada have won international recognition and attracted world-class students, academics, and entrepreneurs engaged in medical research, telecommunications, and other fields. علم و تحقیق در کانادا چهره بین‌المللی دارد و از تمام دنیا دانشجو، اهل پژوهش و کارآفرین را در زمینه‌های تحقیقات پزشکی، علوم مخابرات و سایر زمینه‌ها به خود جذب کرده است. Since 1989, the Canadian Space Agency and Canadian astronauts have participated in space exploration, often using the Canadian design and built Canada. از سال 1989 آژانس فضایی کانادا و فضانوردان کانادایی در کاوش‌های فضایی شرکت داشتند که در آنها معمولاً از بازوهای مکانیکی به نام کانادارم که در کانادا طراحی و ساخته شده است استفاده می‌کردند. Gerald Herzberg, a refugee from Nazi Germany, John Polanyi, Sidney Altman, Richard E. Tyler, Michael Smith, and Bertram Brockhaus were Nobel Prize-winning scientists. همین عزیزان که برشمردم، جرالد هزربرگ پناهنده آلمانی که در زمان حکومت نازی ها از کشورش گریخته بود و جان پولانی، سیدنی آلتمن، ریچارد ای تایلر و مایکل سمیت و برترام براکهاوس از دانشمندان کانادایی هستند که تا به حال برنده جایزه نوبل شدند. Canadian football is a popular game that differs in a number of ways from American football. فوتبال کانادایی از ورزش‌های پرطرفدار در کانادا است که با فوتبال آمریکایی تفاوت‌هایی دارد. Professional teams in the Canadian Football League compete for the Championship Grey Cup donated by Lord Grey, the Governor General in 1909. تیم‌های حرفه‌ای در لیگ فوتبال کانادا یا CFL برای قهرمانی در جام گری که در سال 1909 توسط لورد گری فرماندار کل اهدا شده است رقابت می‌کنند. Canadians have made various discoveries and inventions. Some of the most famous are listed below. کانادایی‌ها اختراعات و اکتشافات بزرگی انجام دادند که برخی از آنها در زیر آمده است. Alexander Graham Bell hit on the idea of the telephone at his summer house in Canada. الکساندر گراهام بل در زمان اقامتش در خانه تابستانیش در کانادا ایده اختراع تلفن به ذهنش رسید. Joseph Armand Bombardier invented the snowmobile, a lightweight winter vehicle. جوزف آرماند بمباردیه مخترع اسموموبیل یک وسیله نقلیه زمستانی بود. Sir Sanford Fleming invented the world system of standard time zones. سر سنفورد فلمینگ سیستم جهانی منطقه‌های زمانی استاندارد را اختراع کرد. Matthew Evans and Henry Woodward together invented the first electric light bulb and later sold the patent to Thomas Edison, who more famously commercialized the light bulb. متیو ایوانز و هنری وودورد با هم نخستین لامپ الکتریکی را اختراع کردند و بعدها ثبت آن را به توماس ادیسون فروختند که او نیز آن را به همه معرفی کرد. Reginald Fessenden contributed to the invention of radio, sending the first wireless voice message in the world. دکتر رجینا فسندن به اختراع رادیو کمک کرد و نخستین پیام صوتی را در دنیا از طریق سیم ارسال کرد. بیسیم در واقع وایرلس. Dr. Wilfred Penfield was a pioneering brain surgeon at McGill University in Montreal and was known as the greatest living Canadian. دکتر ویلفرد پنفیل از پیشتازان جراحی مغز در دانشگاه مگیل در مونترال بود. او زمانی به عنوان با ارزش‌ترین کانادایی زنده شناخته شده بود. دکتر جان ای هاپس invented the first cardiac pacemaker
used today to save the lives of people with heart disorders. دکتر جان ای هاپس نخستین پیس میکر قلبی را اختراع کرد. در این دستگاه امروزه جان بسیاری از بیماران قلبی را نجات داده است. SPAR Aerospace National Research Council invented the Canadarm, a robotic arm used in outer space. آژانس فضایی اسپار شورای ملی تحقیقات کانادارم را اختراع کرد، بازوی مکانیکی که در فضا مورد استفاده قرار میگیره. مایک لازیریتزیس and Jim Balsillie of Research in Motion, RIM, a wireless communications company known for its most famous invention, the BlackBerry. مایک لازاریت و جیم بالسیلی مدیران شرکت RIM، شرکت مخابراتی بیسیم بودند که به خاطر اختراع مشهور خود بلکبری شناخته شدند. خب Want to learn more about Canada's history? اگه میخواهید در مورد تاریخ کانادا بیشتر بدونید، visit a museum or national historic site. از یک موزه یا مکان تاریخی بازدید کنید. Through artifacts, works of art, stories, images, and documents, museums explore the diverse events and accomplishments that form Canada's history. از طریق صنایع دستی، آثار هنری، داستان‌ها، تصاویر و مدارک، موضوعها، رخدادهای مختلف و دستاوردهایی که در شکل‌گیری تاریخ کانادا مؤثر بودند را کاوش کنید. Museums can be found in almost every city and town across Canada. تقریبا در هر شهر بزرگ و کوچک در سراسر کانادا موزه وجود دارد. National historic sites are located in all provinces and territories and include such diverse places as battlefields, archaeological sites, buildings, and sacred spaces. اماکن تاریخی نیز در تمامی استان‌ها وجود دارد. اماکن تاریخی شامل میادین جنگ، مکان‌های باستان شناختی، ساختمان‌ها و اماکن مقدس می‌شوند و برای اینکه خب To find a museum or national historic site in your community or region, visit the website of the Virtual Museum of Canada and Parks Canada. برای اینکه موزه یا مکان‌های تاریخی رو در منطقه خودتون پیدا کنید، به وبسایت موزه‌های مجازی و پارک‌های کانادا مراجعه کنید. که خوندیم. خب The prosperity and diversity of our country depend on all Canadians work together to face challenges of the future. در پایان این من معذرت میخوام. شکوفایی و تنوع موجود در کشورمان به این بستگی دارد که تمامی کانادایی‌ها برای مواجهه با چالش‌های پیش رو با هم و در کنار هم کار کردند. In seeking to become a citizen, you're joining a country that with your active participation will continue to grow and thrive. با شهروند کانادا شدن در واقع به کشوری میپیوندید که با حضور فعال شما به رشد و شکوفایی خود ادامه میدهد. و همینطور فکر نمی‌کنم چیز دیگه باشه. بله. خب در این قسمت که به پایان بخش مادرن کانادا رسیدیم، میخوایم که یه سری از تستا رو با هم انجام بدیم. این تستا به شما کمک میکنه که مواردی که در مادرن کانادا با هم خوندیم رو کاملا براتون جا بیفته. The following statements are true about Canada's international commitments. Which one is not true? اون که درست نیست. Canada is a member of the communist bloc. What have Canadians Lee Taylor, Richard Altman Sidney, Michael Smith, Gerhard Herzberg, Brockhaus Bertram, and Polanyi John got all in common? All are Nobel Prize winners. The Canadian Parliament established a Royal Commission on Bilingualism as well as Biculturalism in 1933, which subsequently resulted in the formulation of the Official Languages Act of 1969. What does this act guarantee? Federal government service to be offered in both English and French. When was the movement for Quebec sovereignty first gained momentum but was defeated? 1980. Which Canadian invented basketball? Naismith James. James Naismith, actually. The people of Canada have contributed to a number of discoveries and inventions over the years. Which among the following inventions was not made by a Canadian? The invention of the television was not made.
Most Canadians of Asian descent had in the past been denied the chance to vote in both federal and provincial elections. However, today, every Canadian citizen of what age can vote? 18. The last Canadian group to gain the right to vote was Aboriginal Canadians. آخرین گروهی که بهشون اجازه حق رأی دادن ابوریجینا بودن. اینو یادتون نره. ژاپنی ها نبودن، ابوریجین ها بودن. The modern energy industry in Canada began with the discovery of oil. When and where was oil first discovered in Canada? 1947 in Alberta. این خیلی مهمه که بدونید اولین بار نفت کجا کشف شد؟ در البرتا در سال 1947. What group of Canadian citizens were given the right to vote in both federal and provincial elections in 1948? Japanese Canadians. In which year was the unemployment insurance introduced in Canada? In 1940. Like other countries across the globe, Canada developed its autonomy gradually with the capacity to make substantial international contributions. What are some of the international organizations that Canada has joined? All of these: NATO, United Nations, NORAD, همه اینها. Which among the following is Canada's national sport? Ice hockey. Which Canadian is credited with the invention of the standard time zone system? Sir Sanford Fleming. How many times have referendums resulted in a negative outcome for Quebec sovereignty? 2 times. During the period of 1960s, Quebec undergone an era of rapid transformation described as the Quiet Revolution. Wayne Gretzky is undisputably regarded as the greatest hockey of all time. Between the years 1979 and 1988, which team did he play for? Edmonton Oilers. When did Canada pass an act that guaranteed equal access to English and French federal government services? 1969. Charles Best and Sir Frederick Bunting are 2 renowned Canadians famed for the discovery of insulin, an important hormone that is used to treat diabetes. What is the significance of this discovery? The discovery has led to more than 16 million lives being saved globally. In 1980, a British Columbian, Terry Fox, made an effort to run across Canada to help raise money for cancer research. خب اینا 20 سوالی بود که به عنوان سمپل از این بخش آورده شده بود و این پایان قسمت مادرن کانادا بود. مرسی که تماشا کردین. حتما منتظر ویدیو بعدی ما باشین که هست How Canadians Govern Themselves. موفق باشید.